Khristu sungah kong it RVA a za ngai nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 17, a neu 7 pan 10na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah nasempa le silapa le a topa a kizopna thu, Topa Jesu in ah Pasian le eite kizop nadingin ah thugentehna nong genna thu i thei hi. A masa penin amah in bang gen hiam cih leh, note lakah mi khat in ah nasem khat nei-in, tua nasempa lo panin hong ciah leh, kei tawh an ne khawm ni ci-in ah sampah ding na uh hiam? Ahih kei leh ka nitak an nek ding hong bawl phot in ci-in ah sawl ding a, tuate ka an nek sun ngak in ci ding. Tua khit ban a tawpna ah kei ka man khit ciang ne pan in ci-in na sawl ding uh hi ci. Tua bek tham lo in ah, tua nasempa in zong a topa a sawl teng a sep khit teh, kei pen tavuan ci-in ah sep ding hong kisawl teng a sem khin bek ka hi hi. A kizen lo nasem ka hi ci ding hi ci-in ah gen hi. Cihnopna in ah sila le a tote kizopna, saya le tapeh kizopna, tavuan a kipiate khempeuh a kisep ciangin ah lungdam cih ding hi nai lo a, thaman a kipia ding ahih manin ah tua thaman bek a ngah ding hi pan hi. Tua ahih manin ah hih a topa in zong a nasem a silapa tungah a sawl bangbang a sep manin ah lungdam zong ci tuan lo ding hi ci hi. Bang hang? Amah pen tua sem dingah a cial ahih man ahi hi. Tua bek tham lo in ah hih a sila nasempa in zong a topa sawl bangbang a sep khit ciangin ah kizen mahmah ing ci tuan lo ding ci-in ah gen hi. Tua pen sum thalawhte in ah a tamzaw i thei khin ding hi. Khasum i san ding ciangin nitha bangzah ci-in ah, nitha i san ciangin ah hong kisawl zah i sep leh i ngah ding hong kipia ding zah pen hong kipiak kul a, tua bek tham lo in khasum ahih leh zong kha khat sungin ah hong kisawl bangbang i sep ciangin ah i khasum zong a cingin i ngah pan ding hi. A val a i sep leh bek a val kilamen ngam pan ding hi. Tua khit ciangin ah i sep zah ding bek i sepna tawh zong nasep neite ahi zong a semte zong ah lungdam kiko tangtang tuan lo ding hi. Tua pen sila le a tote kizopna, sia le tapeh kizopna thu eite i telsa ahi hi. Ahi zongin ah tuni in ah Topa Jesu in a nungzuipite tawh a gen nopin bang hiam? Bang hangin hih gentehna gen hiam cih leh Pasian le eite i kizop ding dan a hong genteh nuam ahi hi. Saya le tapeh, a to le silate kizop dan in ah hong kizomsak nuam hi lo zaw hi. Topa Jesu i a na, Pasian na tua-ah sem ka hih manin tua zah aman hong kei hong pia ding hi, cih bangin ah i sepna zahzah Pasian kiangah thaman ngen nuam a, tua tawh a nasemte i hih ding a deih loh man ahi hi. Tua bek tham lo ama i nungzuipite in zong tuni Topa Jesu nungzui ka hih manin tua zah ngah ding, tua bangin hih leng tua sang a tamzaw ngah ding cih bangin ah lametna tawh nasemte a hih ding a deih lohna ahi hi. Tua hi leh amah in bang hong ngen hiam? Itna tawh nasemte hih ding hong deih hi. Tua ahih manin ah nu le pate in ah tate an nek tui dawn a piak ciangin amaute in tavuan ci bek a pia, a it manin a pia hi. I nute in ah itna tawh nawitui hong piak pen bangzah man ding kituat thei lo hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah zong leitung mite itna tawh a nuntakna hong piakna, hong tatkhiatna pen man kiseh thei lo hi. Tua ahih manin ah eite in zong amah tungah itna tawh na i sep ding deih hi. Thaman deihna tawh, thaman lametna tawh ahi zongin a nai ciangtanin nasepna tawh i sep ding pen deih lo hi. Tua ahih manin ah aman itna hong pia in, tua itna pen bangzah man cih kituat thei lo ahih mah bangin eite in zong amah tungah itna tawh na i sep ding hong deih hi. Tua ahih manin kong it ute naute, tuni in ah Pasian le eite i kizopna ah man seh ding, bangzah man ding, bangzah ka sep leh bangzah ngah ding cih tawh nasemte hi lo zaw in, itna tawh nasemte hi ding kisam hi. Nasemte i cih ciangin Pasian i it manin ah ama deihna zui ding. Topa Jesu i it manin ah ama i thukhamte zui ding. Topa Jesu i it manin ah mawhna bawl lo ding. Topa Jesu i it manin ah cihtakna thumaanna tawh nungta ding. Topa Jesu i it manin ah midangte tungah itna lak ding. Topa Jesu i it manin ah midangte mawhna maisak ding cih bangin ah Topa Jesu i it manin ah na hoih sem ding. Tua hong deih ahi hi. Thaman lametna tawh nasemte i hih ding hong deih lo zaw hi. Tua ahih manin Pasian le ei mihingte kikalah, Topa Jesu le ei mihingte kikalah i kipiak nasepna thaman in ah bang hiam? Itna hi in ah a man kiseh thei lo a, lungdam i cih ding hi. Itna i ngah ciangin ah en lungdam ding a, en zong itna tawh thuk kik ding hi hi. Tua ahih manin tuni in ah Pasian i itna hangin bang sem ding hi hiam? Pasian i itna hangin midangte tungah itna bangzah lak ding hi hiam? Cih thupi hi. I nu le i pate in ah hong itna tawh hong piaknate sum tawh man tawh tuata thuh kik ding hi lo a, itna tawh i sep zawh zahzah i thuh kik ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Lai Siangtho in ah bang theisak hiam? Topa Jesu in a nungzuipite tawh bang gen nuam hiam? Amah le a nungzuipite a kizopna, eite khat ciat le Pasian i kizopna pen thaman deihman hi lo zaw in, tavuan ci hi, a kizen nasem hi teh ci in ah pahtak nading deihman cihte hi lo zaw in ah, khat le khat itna kilahna, Topa Jesu itna pen en zong itna tawh thuk kik ding cih bangin ah nasemte i hih ding hong deih hi. Tua ahih manin a za ngai mimal khat kim ciat in ah Topa Jesu tungah itna a lak zote le amah i itna manin ah na hoih a sem zote, midangte tungah na hoih a sem a itna a lak zote i zawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nang in ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.